Үтөкүнен эфирге сахасыра информационный берини көрөт студияга Любовь Гоголева Лилибин Бучаска. Сахасырга ройур бахардарынан хөгүс терилте онна улус холобный петнеге сүгөхтере. Сахасырын правительство та монополия нутары федеральный сулус паныкытта национальный брайы голохтоғынга бир гөрөлияқтере, икке өрүт бұдуғынан сөбілін түәристе. Ферма Киджолта реалити берини сунтар улгугар усталлар. Ураты брайек эфирге саңа телевизионный сезонға дақсыға. Бүгін сарсырданы тұрғынан орто қалымалуғын арғақтақ сәлейнетігер. 96 кеге олығығар 35 оғолырыр сүрбе үстәлге әді ұғасыдар. Джон аймағынан көхін олырыр сүйіні сылғыны құттала суық серге көхір бүттірі. Білген қалымар үс муға бүтінні үлін Сибирдегі муара қытылығар тағыста сабағалан қалымаға ұтағыма өссі қыралан үрдіға дейлер. Сахасырга ройур бахардарынан ыксаллаах быгымай режимы салганнар бүгүнгү күнгө бахарнайдар 400 тыгынча гектардаах сирге 14 бахарымулларлар. Бага 4 тыгынча гектардаах 100 бахарымуллардылар. Манна эбени итнерде ка республика прокуратуратын береберкетин түмүгүнөн селестелер комитет жалагай быгы статыятынан авиале сахрана якут лес ресурс терелтелер намнагы онно горнайдагы лесничестволар салаячыларга онно буулустар бейни салайны органдарга икки холовный жалыны терейде. Горный улугар күйстэ хардах түхэн сологон нехелегин аттыгар турбут ойур бахары мулуннам, санадан энтаққау ол бахары ене ағыс тыгынча 660 онга ағатие сылжыбыта. Онна билеген кептин онна ахыма сердергер өссе да икки бахар белединер. Күн бүгін. Хетта вон вон бирнемеддех бахардарга вовсе шүс отут бески улели хамсы хылдер. Улустага сухар стапи хитнер битнен онна тогос гусинесне трактор. Үшім тызы, тогос уаз, онны икки грузовой техника көмеға тұттулла хылдарлар. Ата беспечене түнен хин нормальный ус көмек келер. Атын филиалдар бұдыттан, атын резервниктар иіндер кәләндер еді. Алтыстан перебор осқалы бұд. Хаттиска, онна 11 иска мекептинга ба була турар, онна ме резервниктер кэлэнэ түхэннэр көмілэхэн үлілігі талдар. Түхэ да бахар атчабытын үлдіне. Бұс аскыттан Куранабыт горны сирэ уата, ойур бахарынар, өссө да кутталлах. Табилинге тұрғынан адда атты көмілісті дент мелеті бит, ол гынан баран бахары кромканы батахын бир маныктын нада, ол үлэлэрін үлтін билин бахар сайджабыт. Бұта проблемалар балылар, основной это хүрін проблемалар, техникалар бұтығар, алжаналылар, кәйінелілер, оннаттан білген жон әрі күйінен әрі ұрақандарда ақтен білетіктен бағыр өт. Антон бардақтар суолу антатықтарын сөпті, оны кәлі бағы чоғынар ей ұстық балығынеме өскен сөп бұла. Итінне аттан ойыр холларға ретінне проблемалары өскетер, оннаттан білген орта ғот малтаны керден аңы ғол бұп бар, еті малтаны нәлігі тұрмы дұстықнай тоққа кейрі әджір, оны білгенге тұрғынан емес олылары мөлттән тұрыр. Көрөтгүт күрді, білгенде қолқұты ереді, аспыт ойыр ваттырын, опыттары көтдерілерінен оны оны чуаттан, ұлу солықты ақтыры, бахары ұтар үліға бәлемнерін ұқты баттар. Мәхима дұской мұқыты бәддігістәк ғорнай. Жаңылу ғығар әлбәқ көтер өлбүтті бәлтетінен Экология Министерстеветі бөлі берке сағалады. Айлғы қырыстабылымын ұлықтоқ инспекцията онына үз жыл әдделін үліхеттірі. Әгін негелеген әркенігер тақсывыт бұғылан местетігер тұрыннылар. Онына жон бүй ғонча көтер өлігін бұл бұд. Қамығыя байбал көлі сихилі чинчі еға онына жүкускайға лабораторны өретіге көтер өлігін ұдыға. Росавиация ғуқылыңы авиакөтуге субсидия кәмейін ұлатынырыға. Бедемістіпе бұсалаға әбей 112 миллион солқубай ғыдықтақ. Онын әбей бүләйін барыты қолбон 625 миллион солқубай ғытыңнесті. Бұй бүй ұрдық әлбәқ сырыла қайсқалар Гамагадантан, Петропавловск, Камчатскайтан, Соғыру Сахалинскайтан, Хабаровскайтан, Благовещенскайтан, Жакускайтан, онына Владивостоктан Москваға дере көтулерге тухайықтыра. Онын дойду авиакампаниялары Чолан Аэрофло, Чепчетелевит саналақ әбей сәтті 10 тұғынча билеті атыға тарықтыра. Бүгін Сахасырын правительство та Россия монополия нутары федеральный сулус патын кытта сөбілен түәристі. Икке өрүт национальный брайыг олықтоғын өлелейге, бұ кәміне брайыг түрден бір тосқолдоқ. Айсы Николаев орто жоғы сұрбан сайдыта экономиканы көтеғуге, жонулығын тұпсырыға төхуі боларын білететі. Федеральный тәрілті бірісәдәтілін солбуячы Андрей Цариковскай уматыққа онна солға сығыннақ бұл простыр ордық сытылар дейді. Бұқайысқаға үлі қамнас түмігінен өгіз қолубынай жылыны тәриелерін етінерді. Оғылын регионға Сахасыра олырыр және үліға келдеріге үрдік көрдірілі әқ.
Сахасыргар 600 квадратный метр еннях туту барбыт, онон республика ники көнгет ағысты. Экис местаға 310 ағыстығынча квадратный метр ляқ Приморская край, үз местаға Сахалин облаға 304 тыңчалақ тақсар. Бүгін Қотығылулыңы Федеральный университет кейін тұтарқа мұхияты ғарабасқа өреққа документары қомыер тияқ күн, сүрінден университетка медицинска уна педагогическа институттар ғалбақ саяпқа кербет. Қамыхия етінерәрінен өреққа тұтарсы орта балын өгіс абитуриеннар аспыттар, онтон ұлыхан балақтар тұта керелерін мектелелер. Бүгін тұтарқа мұхия документары кейхе 5 часқа жері тұтар. Бүгінгі тұрғынан 15-тігінші құрдық абитуриенттен заявлениелан нұрабыт. Беги барыта үсаңар тегенче курдук бюджетне места ылыктах бут студенттери. Онтан булырыңыттан холовур абутурен качество та мен үрдүк дегенге алыбын. Онна ата бир калем госдаштын экзамен бут орта баалы университетинен булырыңыттан үрдүрчинчилер. БМ Таннахахан Далетчи, Белгин Республикага, Усюстен, Тахса Кеперетип, Хахайство, Оран Тахарына Джарктенар. Онуха Аспыт Сылга 10 Сылга Сетегилеведах Кордеру Белетеммите. Сюрбе 5 миллиард сумалах бея продукцията Атыгар Гибиде. Бейл Маннагар Балтара Брыган Эльбек Асюелен Голуқтах. Олар әрі Белгин Даган Олықтоға ғынан толыру қатчынар кыллалек, ол күрдік ғымыт үйт аңарере амтаннақ продукция болар, сүйі сылғы әте үсірі бұрыған. Итен оғыру тағын қатчысты балақтық сулан, қақтан оғырғы тиелік бет, манна бір сүрін қалғанан материалыны базар гербіте болар. Аңардас үйт астыр тілтелері саңардығы 200 миллион сол көбе ерденер. Бұты қайсыватын министерстуда білген бұ саңа мероприятия келеремет беге ите түгер уларды келерне бут тайда хана буты хайсвет негетин вобсайнын сайындары болохатна бу беге төннен диринлик тө хайсын болуп сөт насты бут таны төннен бах продукция мара бут таны төннен бах кинеха добавлене стоима себеби таны очонун тө хайсты барстак болу демит бу переработка егетигер приоритетин урохтак бут демит буланана бут. Саха көрдерері етінерер кампания саңа телевизионный сезонға еккісті көлін реалити шоу білімдер. Аспыт сылғата аттатағы филиал ферма Кыргыттыраден бұры егісті бұта, бұ сырыға сонтардағы сала өләйттірі бүкін неғылығы көрдерер бері іс тұтылуын кратыкуларыта тұттылар, манна 5 кыз, онна 5 ол ферма екке жол таға бұры ек білімденер. Тері, білімдік қайдағы микрофон бар да. Ті, ағылады бұт. Үті күнінен көк экраны көрөтчілер сахабыт сирин олықтоқтыры. Саха көрдерер етінерер кампания сунтардағы филиала «Ферма 2» жолтаға реалити шоуны көрөгіт. Манна 5 бейлей кіргіттар, 5 қорсын қолдот олаттар. Сәтті күн ұстада арас тұргытуны ағықтыра. Күндейі тас айлығар амматтан, нюрбаттан, үйәе білуттен, онна сунтар ұлығыттан көктеғытчет мұстан ферма сайлық олығын әттерінен қанарынан білектері. Жәрі доғыттор, жол таға, кемияқа тіксел, оны еге кетен көрін. Бұрайық сұрығы күстіға ол бір қаманды болын күннеті жол таған сетерге арас тұргұтуыны ағықтыра. Манды кәлбет 10 ұтчат қарақтарынан қайғаған, сәхендерінен сәңәрсен кестелін қолыстағынан 2 пары тағысты. Онтон атыттар Жәрібиевкіннен бұлыстылар. Трофим Иванов, Ольга Захарова сонтардан кыттатчылар. Ата мен Ольганы асырда әбәхә мұннақ көрсөйт көрбедім. Оны та парын аңардалар дем мен кетен көрдім деп кемін аталы қой дем. Оны талды бут. Оны заин эппе бу деп тянат. Басыгы таас кен көрүүлү актернен сананы сайт эллеринен сыналына. Бу түйүмө улус балга бетинен ыытта. Бастыгы жол таган кайыттарынан Анна Иванова, Онна Клим Васильев болдулар. Ана ханды вопроска өшү деп айтты. Реалити шоу кыттылақтыргар ферма өлеті сағаланына. Инақтан ұрақ сылжыбызытчаттар ұйниксыттар көмелерінен 12-лі ұнағы аппаратынан ұйтылар илінен кытты қолынулар. Мария өйе бүліктен кытты атчы. Әмбі ғанды емері дәқіна бәлін кытары бістері хүбі. Орды контакт, дилер. Оны бұ үйдің қайыр берем үшеді берақтағына мандыр емері дәқіна. Самай ұрақ сұртен кәлбет амма оғылы Николай Попов проект туынан санатын бұқұрды кетер. Батты ғана маран, жоқта кеттіңді лауын, онында тәуіл барпына кесі қатығы. Мария Кабелянова, Ярослав Филиппа, Михаил Севсев, Сахат Элементов, Сунтар.
Үйренәтчі мүчірген нәқсырыларын кәпсір үзді мультигайти асколы үйренәтчілері ұғылдылар. Оғылар анығы компьютерінен графика қайыз қатығар тұттылар бары технологияны туғаннан кейінені 200 тата ұғылдылар. Самый простой күн, мен самый простой асколыға. Тұғдағыны кейсі ғырымны суық. Андайды сайдыдың түрген тәтемен кітта тәңне үктіхен 3D моделирование ұстық әгетері мұсығуен IT асколы етелләтшілері 2 ұй ұстада жанарыда ғулелерін түміге жүкте түбәлтеден атынан күнсерін көрді. Мультик, сценария, сюжета, графиката тұғынан ұғынан кергетейте сонун онна чағылхай. Основной идеята супергеройской демобыта. Она арай бир оғабарығы, ол обычный подросток. Он на кине олорор вселенной барлығы суперсила бар. Да, он тон кине хохох. Вот, оно джекте байы, интрига уже бар. Да, олеген чобай сюжет тяхна опыт. Он уже ол сюжетка қанығыр ситуациялар, там олығы ұнық болбыт үй, мұнық болбыт үйден ұзай бәді-бәдінен тұқыдынан келім барыр. Бұ экраңы көстір өсті сүйте елік мультигеройдарын образтыра, тілден кәлін осколы өрінәтшісін олығын туғынан кепсияқтары. Бәлім образтарға блендер, графической компьютерный программа түйін берер. 3D моделирование опсайынан нұрык тоқ популярный, андайдуға, олеген кемірі например, Америка олар кейі, онын манна сахасидыгар олар кейі, хен бір бүйтті гонғыр олар. Олы хен бігі олар бұд үчөйдік хаядықтырына, да, үйәртіқтырына, спокойна хатан атын аму кейіні кітта конкуренция ойылы. Оны ті барыты кейіне, мультик, ті барыты кейіне ақы компьютерні графика. Персонажға зберде қамстанытын, таңғын сабын, өңін жүйінін, ұғынын кәтетін, оны сөптіақ тұғынан ұғынан кергететін, барытын сетемнерге әлбәқ береме ұғарабат тұлғыр әрәйілдер. Оның балысқан бұланы ұсы бұта олар кейініне ұңырыр кемнергер өгіске өрәнәлілер. Компьютерні графика бәді Олеген беге ол оны успевайдан бәбі төрінен кейін өрендіне хекпетін нады. Төзірге аңды өтуға Ресияға дағаны компьютерный графика специалистыра, компьютерный графиканы білер джон наға бастыребаланыдыр. Оны хомойоқ ең өттін онықка емені өреттер еген өрәқ ағаяқ. Түйіндері күністері ұғылы бұд оғылар саралақ өлелері сақа серігер аң бастықы 3D моделирование көмәтінің анимационы кейіне өгіз көрәуетші орды кенчәрі өтчет сіңәретін ұлы. Бұ біліңгіте сағалағын. Кәлер өттігір бұлан әлбәқ, мұныға тұлғыр, жұлғыр оғына баға әрі ерденер. Екатерина Неустроева, Артем Алексеев, Саха Телевидиента, Джекускай. Сонымы дәтінек сетейлі ақ көні бағарауын. Анығыз кафедрге көрсеу қадере.